faire pour te voir partir. Attends, parce qu'il y a un... C'est fort près. Donne-moi ça y est, la on voit. main que je ne la prenne pas. Écorche mes ailes, envole-moi et laisse-toi tranquille à la fois. Mille fois entrelaçons-nous et laissons-nous même en dessous. Serre-moi encore, serre-moi jusqu'à être. Comment réparer une cigarette? Pour ne pas gaspiller. Serre-moi encore, serre-moi jusqu'à étouffer de toi. Serre-moi Pas facile. encore, serre-moi. Attends. On va essayer. Non, on va essayer. Si le briquet s'allume un jour. Attends. Parce que je sais que... Oh, t'as enlevé le truc. Bon, donne-moi ça. Attends. Vous trouvez. Et ça marche comme cigarette normale. Goodbye.